Суна вай и коьрта къамел доладалле билгалдаккха лууш цхьа хӀума дара. Вайна дагадогӀу Иракехь а, Ливехь а, Сирехь а, иштта кхечу пачхьалкхашкахь а демократи хӀоттайо бохуш бина тӀемаш. Церан тӀаьхье вайна гуш ду, халчоьттина адамаш вайна гуш ду. И дерриге а бехке ерг и НАТО а ю, Америка Вовшахкхетта Штаташ а ю. Ткъа хӀинца Украинехь долу хьал вай дийцича, вайна ма-хаъара, 8 шо ду цигахь. ХӀара кегари болабелла а, Донбассехь, Луганскехь маршо нахана тӀехь латтош болу ницкъ а, царна тӀедетташ долу герз а, оцу балхо сагатдойту вайга. Вай тӀом гина вайна нахчашна дукха а яц, вай шина тӀамехь чекхдевлла а ду, оцу тӀеман хьал а, цуьнах болуш болу дика болх а, къовларш юкъахь аьлча, вайна хууш ду. Цундела хӀинца вай и хьал вайн дика девзаш долу дела, вай оцу украинцашца хьалхе дуьйна хьа гергарлонаш долу дела, юкъаметтигаш йолу дела, нохчий, тӀаккха Россия пачхьалкхехь дехачу адамийн а, вай кегий нах, вайн эскархой орцах бевлла, цига бахана а бу, вай даима орцах довлуш а хилла, стагана, нахана, къомана накъосталла дан оьшучохь. Иштта и Ӏалашо, и негат а долуш, тӀаккха вай мехкадас Россин турпалхочух къобал а дина, оцу махка бахана бу вайн кегий нах. Уьш Дала Ӏалашбойла, Дала могуш-маьрша цӀе кхача царна Дала пурба а лойла. ТӀаккха оцу Украинин куьйгаллехь болу нах сан хьесапаца кхетам кӀорга болуш бац. Я кхетам кӀорга балахь а, нийсо ян хууш, шайн махкахь барт хилийта хууш, шайн махкахь машар дӀахӀотто болх цара ледара беш санна хета суна, сайга хаьттича. Цундела вайга, вай кхайкхам бу-кх массаьрга а, массо а агӀор болчаьрга а, машар хилахьара, барт хилахьара, Дала тӀаьхье беркате йойла.